Pusat air tanah dan geologi lingkungan badan geologi nyedeken Amblesna tanahhanukapan di lelok Pasawahan di Kampung Legok Nyenang Kabupaten Sukabumi Ballukar toronwogan di handapentanah Panakitu eta binding rotororongngan anua konstruksina nonungtuutan Kagru Ca Turtamocuhu kerongga kuki tunnan tekuat banget pemberatan tanah dina Luhurna. Masarakat di Kampung Legok Nyenang Desa Sukamaju Kecamatan Sukabumi, Genjereng Ballukar kajjadian alam Amblesna tanuh di Ten pasawahan milik warga poi Kemis meyar Kaliwat. Jenglengan eta tanu anu 16 teh Lonyo Kawandog, dimensi panjang na genep,5 meter Turtaubakna opat meter, Arijerona ma kurang 3 genep meter. Sanajan kehitung Neggang dipaimaahan warga, tapi eta tanu anu 16 teh kungsi ngari Wake warga. Minangkalajuning laku tina eta fenomena pusat air tanah dan geologi lingkungan badan geologi ngeprakken tim piken ngalakonan paneumtikan di lelewak anu 16 Dimasarkan hasil panalumtikan eta kajjadian tehkerandapan Baluar Ayt terowongan anu mentang pernah nah handdaun pisan eta lombang Ari terowongan dan panjangna 50 meter teh mentang ti barat laut ngajub juga kiddul ngetan Turta ngamuhara Kawalungan Cigaunggung. 16 teh lantaran neta dinding terowongan Anutaya konstruksi an teh Lalaan ke Gers bunga Malirna Caturmu cunghul Narongga begitu nah tekuat nahan Beng berat Bilhurna pangan kemarin kunjungan se lapangan nah, konsi yang ada apa dari kondisi amblasan yang ada menonju konsiguru yang ada saya eh, jadi kami menyimpulkan bahwa sebetulnya amblasan itu pertama terjadi karena adanya terowongan di bawah itu di bawah itu kemudian di terowongan itu kan tergerus oleh aliran air karena memang terowongan ini tidak ada penguatan terowongan yang tidak ada konstruksi penguatnya hanya tanah polos saja makanya dia ketika air datang itu dia tergerus sedikit sedikit dan tanah sana lunak. Pikir nyinglar kejadian Anusarwa, pusat air tanah dan geologi lingkungan badan geologi, merdi sangkan pengurugan tanah anu ambles teh turun tadina terowongan, sagancangna dibersihan sangkan terowongan bisa kariksa. Masyarakat Ogi perdisangkan tengah rasa seber yang harapan kejadian semuanya gitu tapi tetap kudu waspada. Yuana Kurniawan, Bandung TV.